Con motivo de la celebración de su 30º aniversario, Uninorte FM Estéreo los invita a escuchar Así Suena Barranquilla. Así Suena Barranquilla, serie radial de 30 programas producida por Rafael Básila Barrera con la colaboración de Jairo Solano Alonso. Tierra barranquillera, que te vuelves bandera para narrar la historia. Los esperamos desde el domingo 7 de abril a las 4 de la tarde en este encuentro semanal con la historia y los personajes de la música en Barranquilla. Tierra barranquillera, por eso te venero, te quiero por señora, y porque en ti atesoro mi orgullo y mi pasión, mi dulce puerta de oro.